todos, bienvenidos un día más al canal. Hoy os traigo un vídeo de recetas de slime. Os traigo 5 recetas que yo no sé si funcionarán todas, ahora lo vamos a ver. Y bueno, como ya sabéis, hoy os traigo un vídeo más cortito porque ahora en verano voy a estar subiendo 2 vídeos a la semana, los miércoles y los sábados. Y por cierto, los saludos y todo eso va en el vídeo del sábado, que es el que ya hago más largo. Y si queréis saber estas 5 recetas de slime, quedaros a ver el vídeo. Para esta primera receta vamos a necesitar solamente pegamento de este que es escolar transparente, la cantidad que queramos, cuanto más echemos pues más grande quedará el slime, y sal, pero la sal la vamos a echar en un vasito con un poco de agua, más o menos echamos una cucharadita de sal y ahora esto se lo vamos a agregar a la mezcla. Ahora tenéis que darle muchas vueltas, no penséis que si le dais unas pocas y no sale ya no os ha salido, y cuando veáis que están saliendo ya como grumos le dais más vueltas y os quedará esta pasta y por separado queda el agua. Y esto tenéis que darle un poquillo de forma con las manos y lo vamos a meter al frigorífico durante unos 20 minutos, media hora. Y así es como queda. Este sí que ha funcionado y yo le doy un 6. Esta segunda receta se supone que funciona solamente con jabón y sal, así que vamos a echar un poco de jabón. Yo le eché jabón del cuerpo y una cucharadita de sal. Bueno, esta cuchara es más pequeñita como estáis viendo, así que yo le eché varias porque igual ese era el fallo. Y le eché otra y de verdad que seguí dando vueltas un buen rato y ahí no salía nada. Y también probé a meterlo al frigorífico, pero tampoco. Así que este no ha funcionado. Para este tercer slime, que por cierto yo creo que es uno de mis favoritos, vamos a necesitar cola blanca, espuma para afeitar y bueno, ahí estáis viendo que las cantidades son un poco a ojo. Como la espuma tiene más volumen, más o menos echad el doble de espuma que de cola. Y ahora le vamos a echar, si queremos colorante, ya sea de comida o pintura acrílica. Y ahora en un vaso con muy poquita agua vamos a echar una cucharada grande de líquido para lentillas, lo vamos a mezclar y lo vamos a echar en la mezcla que ya teníamos. A esto le tenemos que dar muchas vueltas y vamos a ir echándole un poquito de bicarbonato y tenéis que darle muchas vueltas, en serio. Y como veis es que queda súper esponjoso y gigante. Ay, no sé, a mí me encanta este. Y yo creo que a este le doy un 10. Para este cuarto slime, que es mi otro favorito de este vídeo yo creo, vamos a necesitar estos sobres de mascarillas, pero tienen que ser las mascarillas que al quitártelas las despegas, o sea las que se quitan despegándolas. Y entonces vamos a necesitar bastantes sobres. A mí me quedó pequeñito y utilicé 3, así que si lo queréis grande tenéis que usar unos cuantos. Y vamos a echar un poquito de líquido para lentillas, ya os digo, las cantidades son más o menos a ojo. Y le vamos a echar un poquito de bicarbonato. Y ahora le tenemos que dar muchas vueltas hasta que veáis que se empieza a despegar. Y lo vamos a coger con las manos y lo vamos a amasar otro poco. Como veis queda súper elástico. Este yo creo que es el más elástico de todos. Y este sí funciona y yo le doy otro 10. Y si queréis que haga así como pedorreta, simplemente tenéis que meterlo en un botecito. Y yo cogí este que es como los de tomar el jarabe. Y para la última receta simplemente necesitamos maicena y jabón del de lavar los platos, puede ser de la marca que queráis. Y simplemente vamos a echar maicena, pues la cantidad según lo queráis de grande. Y ahora le vamos a echar jabón hasta que quede como con esta consistencia y se haga así una masilla. Yo no diría que es del todo slime, es más como una especie de masa plastilina rara. Pero bueno, ha salido bien, así que yo le voy a poner un 8. Espero que os haya gustado mucho el vídeo, dejadme en los comentarios si queréis que haga más recetas o si sabéis alguna o si la que hice mal sabéis qué fue lo que hice mal. Y como siempre os dejo mis redes sociales en la cajita de descripción, dadle like al vídeo si os ha gustado y suscribiros si sois nuevos y nos vemos el sábado. ¡Chao!